Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai fashionable, ya ini channel Fitri and now you all as a fashionista. Yuk subscribe dan nyalain notifikasinya. Thank you. Seperti yang kalian request, banyak banget yang request buat aku mukbang samyang. Sebenarnya ini bukan mukbang sih, soalnya cuma satu bungkus doang karena aku nggak bisa makan banyak-banyak. Sebenarnya porsi makan aku dikit. Dia bungkus samyangnya aku yang biasa ya, samyangnya. Langsung aja nih, keburu dingin, kita makan aja bareng-bareng. Yang di rumah yang nonton ini jangan lupa ya masak juga atau kita makan bareng-bareng mabar online. Oh iya, sebelum kita mulai aku juga mau kasih tahu, ini aku ada minuman. Ini tadi aku udah buat juga videonya untuk bikin ini. Aku mau coba minum dulu. Kita doa dulu bareng-bareng ya sebelum minum dan makan. Taruh dulu sebentar. Kita doa dulu bareng-bareng. Amin. Amin. Langsung aja kita minum dulu. Ingat ya, makan dan minum harus pakai tangan kanan. Enak banget. Langsung aja nih kita makan samyangnya. Ini banyak banget sih yang request ini. Sebenarnya konten aku nggak ada makannya sama sekali ya, harusnya berhubungan dengan fashion, tapi nggak apa-apa lah. Halo fashionista, apa kabar kalian semua? Balik lagi aku ke layar handphone kalian semua. Ya sebenarnya aku tahu sih channel aku ini nggak ada unsur makanannya sama sekali. Cuman ya karena aku minta pendapat kalian dan banyak banget yang minta aku buat bikin konten makan-makan, jadi aku coba bikin video dulu nih buat ganti-ganti konten. Semoga respon kalian tetap bagus ya. Oh iya, ada satu bahan lagi nih yang kurang. Aku mau tambahin bon nori. Sebenarnya aku ini nggak terlalu jago dalam bentuk hal yang berbau makanan, karena di antara teman-teman aku makan yang paling sedikit dan juga aku makan paling lama di antara teman-teman aku yang lainnya juga. Nah, seperti yang kalian lihat video di awal, tadi aku udah bikin telurnya itu setengah mateng. Tapi karena aku bikin videonya ini lama, jadi telurnya agak mengering dan udah nggak melted.
karena kurang, kita tambahin lagi aja bon norinya sebanyak-banyaknya. Big bite, siapa yang mau nih? Semuanya. Jadi sebelum aku bikin konten ini, aku tuh sering banget nanya ke kalian, khususnya di IG, untuk bikin video apa lagi. Dan kebanyakan kalian itu banyak yang request tentang makanan sama nyari hantu. Dan ya udah, akhirnya aku putusin buat cobain bikin konten makan-makan, dan aku nanya ke kalian juga makan-makan apa yang harus aku bikin. Dan ternyata banyak dari kalian itu lebih milih aku untuk cobain samyang. Dan aku bikin konten ini pas banget lagi jam-jamnya butuh mie. Aku bikinnya itu sekitar jam 1 atau jam 2-an pagi. Oke deh, sampai sini dulu aja dubbingnya. Enjoy videonya. Segitu dulu video makan bareng aku. Jangan lupa di like videonya kalau kalian suka. Komen apalagi yang harus kita makan bareng.
subscribe dan juga share kalau menurut kalian video aku ini bermanfaat. See you next time, fashionista.